Dame ni debata nasumurung sian salut roha ima mangarajai ate-ate dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huria nahi naholongan ni Tuhan Yesus Kristus nahehei. Utabi hami mahamu salhuna kamang kainang nasaor di rangkaian ibadah do peraya Paskah KIP Distrik 5 Sumatera Timur di hari Sadarion kadong aku perhalaru nagok tiki narong listrihon soninang dong aku perhalado aka amanginang situa do sudena kita na pungudison di garijon do di alaman di garijon do na humaliang garijon utabi hayong saluna aka parupuan aka ama lansia napasobulung bajar-bajar sekolah minggu do sudena pemerhati pecinta pendoa ni distrik taong so ini katamuin nami kamanginang na hadir nami tonga-tongata antara lain inang wali kota na hadir di tengah-tengah soninang anggota dewan na hormati hami DPRD Kota Madiun do na mewakili kepolisian do sudina na subuh ukari hami sada na mangalehon mamelehon tikina marpesta Paskah dari Sadarion secara khusus bolahan amak na 5 resort lebih khusus HKIP Resort Tapian Naulion di bagasan dari Tuhan Yesus. Selamat Paskah Horos Madita Hujah majo ojahan di jami tadi hita di hari Minggu Sadarion 10 Mei 2025 ima siap buku Ulauni Apostel, kitab Kisah Para Rasul, bidu 10 ayat 1 bab 11 ayat 1 sampai 18. Ujahama terjemahanna di hatatuba. Tangi hok kamu ma tumak kasongono tarsura disi. Alai dibigi apostel dohot akadonganna di judiaima naung do hape halak sipilibigu majakon hatani debata gabi dibadai akana porsia sia Yahudi masih Petrus dung nako kibana tu Jerusalem akanin nama bongot doho hape itu akahalak na sotar sunat jalara mangat doho nasida alai jojor siam mula nama di patorak si Petrus nama saya ini nama ujung nomor tangi yang ngau ditajope widama di bagasa todiku mijur sada inganan nabidang nama ropat cuhi tartatan sia gijang rodi jolokku dungi dinahu panok noti widama di siak kasiopatopat akasiopat pat di tano aka binatang dot aka nama jirir rodi aka pidong damar tonga-tonga langit jadi kubigema suara nama dok tuau hehe maho Petrus sesehati ma pangam ma alai nikuma toka Tuhan aidang dung huida naramun manang nasoyas alai mangalusi ma suarai padua halius yang gijang unang ramu dok naung ni iasan di debata rodi tolu hali do masa songoni dungi ditait masa luhut nai muse tu gijang dungi tongon dina satok kini jongjong ma tulu hala di jolo ni jabu inganan nami akana disuruh sian kasarea madapatonau alai di doktor Dima tuau naso jadi ganggu rohaku madongan nasida alai aku pudo dongan naonomon jadi hubong otehami ma jabuni halaki diberitahu matohami naung nidana suruh-suruh di jongjong di bagasa jabuna
nama dok tiba na suruma tuh ta joppe baju sisi menabar Petrus hata honon nido tuh hata na tau palua koro di sadok isi di jabum alai mamukka do peau marjami tadi si gabe songo maton di perbadia tunasida songon natuhita dimulanai disima hingot tata di Tuhani nama dani do nai aek do di si Johannes alai to di perbadia do di honotot tuhamu atong tumbargogo mau mangaba debata anggodos do HP silua nabi nasabason debata tunasida songon natuhita akan naung gabe porsea di Tuhan Yesus Kristus dung dibigena sida hatai hohobema gabe dipuji ma debata akanin nama asa doho do habe tu halak si pilibegu di leho debata hamu baun niroha asa mangulu itu saatna huria nahen halongan di Tuhan Yesus kita nasa distrik 5 Sumatera Timur doaka tamueta doaka udangan namar lasiroha marningot dohot mamestahon makalacon mangulupon sada peristiwa na mengubah wajah dunia ima haheheon ni Tuhan Yesus manaluhon hamateyani molo di minggu Paskah pola dihargai 40 hari pesta tahun 40 hari hamuna mulai sian pesta Paskah Raya saat tunanaing terhicca Yesus molo dietongi 40 hari pas halat conota haheheon ni Kristus manaluho dosa lumobi hamateyani jala di minggu Paskah dapar jolo dukoni itornigaro di minggu ta kuasi modogeniti songo poso-poso na baru tubuh marhite haporseaon dia sini roha holong roha ni debata marhite hauni Kristus Yesus akan porsiai di tubuh hoppa dua halihon tu hatok tongon gabe ianakon gabe anak do boru di debatahi tamarhite haporseaon do tasini roha di bagasa Yesus na hei ido labatanna kuasi modogeniti gabe anak do boru di debatahi tamarite haporsiaoni di bagasa Yesus na hehei alani asini roha ni debata alani misericordias Domini ima kemudian na taulopon di minggu patoluhon duko Paskah ima na taulopon di minggu jubilate na tuhari seda jalima naing taidehon nuaing do nanaing taidehon nuaing mangidehon pabain di debata nagok halongangani asini rohai ay ditubuh kita pada lios yang gurang ni asini rohana ido si pesta honota di jubileum di huria na membebaskan paluh kita sia dosa do kamatean sada hagogon na parpudi na sobohiat taluhon ni manangisi alai alani Kristus na hehei ditaluhon ma hagogon na parpudi jaliro taulopon jaliro isini deta nai baru nai pabai ni debata nagok halongangani jala hebatido Paskaon secara iman Kristen memang nang ideologion dak filsafat kosongon alai padidangiodon konfesi pengakuan huhut proklamasi diaka na porsea memang dangadong saksi songo dia proses haheo ni Yesusi alai Yesus na heido patarida dirina parjolo tu paropuan dak tu bawa Yesus na hei parjolo patarida dirina tu si Maria Magdalena siap paropuan ima diboto sisian na 10 sadai naung hehi Yesus Kristus kemudian diberitahu satu ujung di Portigio
Macam hebat do haheoni. Alani hebatna Jongjong Mahuria di Jerusalem. Jongjong Mahuria di Asia, di Eropa, di Afrika, di Amerika, di Australia. Jongjong Mahakabipi resort tapian nauli. Ala Kristus nungahe. So Kristus marisuang ma jamitani Huria, jamitani apostoli. Jala pestata sedarion kamanginang ima makalacom mamestahon nasa pesta. Oma inani pesta, induk pesta, pesta diaka pesta ima secara penghayatan iman Kristen ima pesta Paskah. Di hari Paus Leo Perjulu don di abad kelima, di hari do penghayatan perayaan iman Kristen makalacon hayoni Kristus di hari do Festum Festorum, the feast of all feasts, pesta diaka pesta, ondo pesta do belga, merayakan kehidupan bersama Kristus yang mengalahkan dosa dan maut. Kalau pesta di Batak tagaso Kristen, puncak pesta Batak, Batak lama, Batak kuno, hamatea do no tipu pesta di Batak, mamestahun hamatea. Isiro no lengkap diotang akka todong hula-hula tahang di penaribot kalimbubu todong sudena bonani are saru di dia diotang don ala hamatea do no tipu pesta ni ala Batak jalan paling lengkap ale Roma berita no dangi we pestanya ka pesta Paskah nama ala ngadi taluhon sekali lagi naso tertaluho manangisi di dia pe apostel dia pe panuriran dia pe raja di dia pe diugamo dia dang boy ditaluhon nasa sedai mahamatiani seolah Kristus nata pestahon sedarion naong hehe menaluhon dosa dot hamatiani alani balgehin tu pesta sedarion kamanginang lubi arang do antara lain ada pesan da balga tu parupuan molo marpesta Paskah kita dak kebetulan kebenaran do molo Yesus berkenan memperkenalkan dirinya yang bangkit itu pertama kepada Maria Magdalena nah hiasi nongkopan ni pitu ton di najahat gabi malu ibana jelas ada perempuan termasuk horong ni namora don kemudian dung malu ibana dia mengikuti rombongan perempuan-perempuan kaya di Lukas walui menjadi seksi konsumsi, seksi donatur untuk memajukan pekabaran Injil. Ketika Yesus mengabarkan Injil tu kota, tu desa, tu huta, tu luban, rabdawat akasisian 12. Ima si Maria Magdalena, Maria dari Magdala. Jadi baru antara lain nasatia saharu disilangi, saharu namate Yesus, saharu nahehe Yesus, dipeleho tikina talentana, sampai dibuat akap pilihan na angur tu udeali di hari patuluholi jaladang mabiyar bibana duk pajupang dung di pamalum Tuhan Yesus bibana sude narong bibana di pelehon bahin pilihan lau pasangap perdebatan jala suguk manuguk nai molotabo to baritai tazah baritai di Johannesi belum maripoti pun dengar lawi bana salah na tudian seorang wanita seorang perempuan menjadi berani saat berjumpa mengalami perubahan dengan Yesus Kristus ditait ditugihon akka perempuan nasing akka namora Susanna istri Herodes gabe satu iringan arak-arakan laho membantu pelayanan Yesus mengitu si Lukas di dua lui Ima molotatai si Maria Magdalena. Jadi perempuan sejak kebangkitan itu mendapat tempat khusus. Jadi sekali lagi seperempuan do diboto bawa nasa pulsada apostoli taringot Tuhan Yesus. Polor diguar si Thomas Aquinas Maria Magdalena diguar apostola apostolorum apostel niaka apostel. Ibanu na perjulu pekabar Injil di dunia. Mengabarkan perihal kebangkitan Yesus. Alani hamok kamanginang nakini tular tumorok perempuan lain do pason
atau judul di ulang ibadah do perayaan Paskah HKIP Distrik 5 Sumatera Timur ala di Leon Teluangi di pesta Paskah Gubernur perempuan ido antara lain yang ngodoh ni jamiton asalam humicap perempuan ambil bagian lah memajukan perseorangan koinonia kesaksian marturia dohot pelayanan diakonia di tongan huria resort do distrik ton alanima ikut lebih semangat do parupua jala memang pengunjung gereja ni HKBP noaing tumoro padu parupua dak kebetulan ni kebenaran do tongi fakta doi data doi bahasa boy songoni ima kenyataan realitasi alai modok marpesta Paskah sudido ikut taruli bawa do parupua Jahudi manang naso Jahudi termasuk Janita Sedarion di kisah Rasul ulan Apostel Bidu 10 sada ayat sada 1 taringo tu si Cornelius seorang perwira tinggi Romawi non Yahudi tanda kutip nasotumad dari bata di bagasa Yesus Kristus seorang kafir seorang yang dianggap haram orang luar negeri ternyata menjadi salah satu tokoh Kristen bahkan Kristen pertama di dunia nagabe masuk tu akan aporsea orang ina aporsea siang kalangan non Yahudi taringan si Cornelius 2 hari di surat si Lukas di ulang apostolon ima di pintu 10 saat 10 sada ala ni harga ni beritahu kamu na buku ni apostel buku ni ulau ni apostolon intina unok na tordi porbadia mangula tordi porbadia motor penggerak nama ngaleon dinamik kuaso tu sisean asa gercep gerak cepat mengabarkan Injil ke dalam dan keluar lintas batas lintas negara lintas budaya lintas dogmatika lintas hasomalan itu namasa di Turkuk tahun epola do di sidang si Petrus ala sangat viral etadina ajaran nihalahi poda di halak Yahudi dang boy sajabu Yahudi do asu Yahudi dang boy sa panggadongan sa paredatan dang boy sahudula dianggap do haram di luar di Yahudi itu ajaran nihalak Yahudi tiki bahkan dung baru Kristen pialai tonggo songo di duk tumada Yesus nahehe dang boy dianggap haram do dang harum molo sahudula kalau Yahudi do nasu Yahudi di zaman paling awal kekristenan ale Janita Sedarion naing mangodolo tuhita alani Kristus nau hehei nau manaik tu surgo na manuru to di perbadia nagabe motor penggerak untuk perutusan para pekabar Injil para rasul membuka lembaran baru cara baru paradigma baru bahwa sudah Portibion menjadi sasaran pekabaran Injil asal ma bertobat jala porsea asal bertobat dan percaya kepada Injil Kristus dia akan menerima haluau keselamatan itu namasa tu si Cornelius seorang perwira tinggi Romawi seorang Itali yang sampai 2 kali sekali dicatat namanya di sini alani harga di beriton satu itu Sedarion alani Kristus nahehei diajari dohita asa humicat na berita nauli semampu sekuat kita asa marnonangi hita asa tabaritaw pabani Kristus nahehei jalilo isinya deta edene baru di pasal siap melalui asa tahatahon taedehon tahalacon tahanguluhon pabayan ni Tuhan Yesus nama naluhon dosa hamatian ni aleido berita ni akabarita ido pamusatan ni berita nauli ima haheon ni Kristus yang namate alani sele kamanginang belagi itu pesta tau pola luwi 1000 si panganod di parade
panitia dihita 1000 piring mungkin 1100 piring di parede sepanganon ala di balga di pestao ala ni naung Kristus budang parsidohot manupaki acara tahun dengan doa, dengan cinta, dengan dana, dengan waktu, dengan tenaga, dengan keringat, bahkan dengan kerinduan asa ta'auhon pakokon di debata nama kakam sahat rodi ujung di tanon asal ma porsea jale bertobat di bana alanima rekod dihita jodol hos sehalinari hamubaon alangasa berita nuli dihita rekod tita muba bertobat bahkan bertobat ulang soal pinangiro ni tema Paskah Sederio dihita soal nadong tersurat di acara ibadatnya di halaman perjulu gabi beruhamu dung muba pikiramuna si Petrus pe tanda kutip berubah bertransformasi melihat bahwa sasaran Injil adalah semua orang, bahkan Markus bilang segenap makhluk adalah sasaran pekabaran Injil supaya dipulihkan dan bertobat. Berubahlah oleh pembaruan budimu, gabi barumahamu dungu pikiramuna, be transformed by the renewing of your mind, dengan subtema membarui janji, karakter, kultur, kemampuan pelayan dan warga jemaat serta institusi HKBP sesuai dengan firman Allah di bawah bimbingan Roh Kudus. Sesuai firman Allah di bawah bimbingan Roh Kudus untuk mewujudkan HKBP menjadi berkat bagi dunia. Mulai merubah kita, mulai mubah kita, mulai mangilulu kita tuna dumenggan na muli na tumakas na tumikos na dame na labok. Itu sasaran di pesta Sederio asa mubah hita tusi ikon maroja tuhata yang debata di bagasa Yesus dohot bimbingan Roh Kudus. Jadi kurang dora hita mungkin mengeluh ala di mau nyaka sesuatu seseorang mubah tak terdok manangaha tak terpasingot tak terpodaan ikut tapaula tu subtema ikon mardongan hata yang debata dengan mengandalkan bimbingan counseling di todi porbadia aseboi hita geri pasu-pasu HKBP menjadi berkat bagi dunia. Ikut porsier hita mengenang dah kebetulan HKBP di tempat tuhatai di Indonesia, di negara Indonesia yang mayoritas penduduk Islam di dunia ada di negara Indonesia dan di negara asing. Ada di Sodo hita dihadirkan oleh tuhatai di Indonesia. Natoropan halak silum saudara-saudara kita yang berbeda penghayatan imannya dengan kita. Ada maksud Tuhan di situ. Ruas perhalado semampu sekuat kita dengan doa, dengan cinta, dengan talenta yang kita miliki masing-masing. HKBP diminta berubah dengan dasar firman Allah, dengan bimbingan Roh Kudus untuk mewujudkan HKBP menjadi berkat baru bagi dunia. Belum ke ruas ni HKBP, do ruas ni gereja tetangga, gerejo, diaka kehidupan sosial, politik, ekonomi, budaya di negara terdak. Kebetulan nih ada Tuhan punya maksud baru asa HKBP menjadi berkat baru di Portigion. Itu nadaeng tahalacon, tau sahon, tatangyakon, tahanguluhon di tahun transformasi HKBP 2025. Jala tapaula matuson moroneng mubahita gaya pasu-pasu ikom marojat tuhata debata di bagasa Yesus Kristus tuhata. Alani akamanginang olomahita di pauba nakpe sipata alo tuajara dogmatika etika nakpe sipata alo tu paradeton ikonu tibbo tawain hata di debata sianaka puda narongi hata di debata namar pamusakan perjolo di bagasa Yesus padua di Babylon sanoma diuhan tu aka konfesi ageda di Turki
ni huriatta do aturan ale jis do hata de bata na tarida dibaga sangguarna na bagi ino tahalak cenuai ale kamanginang tapangi do magugu siatu hata sonari dison di utatau di Indonesia asabo kita dipauba tuna dumenggan tuna umuli tuna lebih bermanfaat tuna tumikos jala udan inilah petani transformasi adong do zolma muba tarsongon ulok sedok lama dua lamar bisa muba do hulik kuling na ias do dunggan di sisi kibana alailah berbahaya do bisa na transformasi metamorfos dinda Paulus di Roma 12 ayat 2 muba tu na lam dumenggan lam umuli lam tumikos lam udame lam bermanfaat ido metamorfos ido transformasi nak pelam batua hita alenggo perbagasani roha perbagasani haporsiani pakrimon ikolam ibaru nakpe disadetiki mungkin tak sanggup bayi taruh tu gereja ala di faktor faktor usia dot mungkin adong ala di faktor uang tak sanggup roh tu son alar kepenga marbeca margreb dan adong belon na pilih ya barangkali menurut boros bedak sanggup be lu ditiki dalam maulon dalam godang daftar panjang di PHK alami krisis ekonomi dan ekologis dapat peralihan tenaga kerja sian manual tu teknologi digital atiba nak sanggup kita rohat tai torditai jiwa kita beribadah, berlutut di tempat di mana kita berada. Ikutlah ibarui dan gawe doh tenape la buruk pamatangon, alenggo partodionon, pakirimonon, hapor siatai holong niroy, ikutlah ibaru. Inilah petani transformasi. Alaniaha, alangahehe Kristus. Ada harapan, ada sukacita, ada selamat, ada berkah. Sekarang di sini di Indonesia dan dunia. Amin. Pertanyaan mereka. O Jehovah manami mariti Yesus Kristus doto di perbadia mauliat adalah dipangido hami marhamu baon songon akapostelmu songon naporsea songon si Cornelius adik pe alo si pata turohanami tuha somalan nami tu ada nami tu konfesi nami aleko tumibo hatam nabadiei dan ulah honito di perbadia di persauran nami ido berita nauli di hami Tuhan luas sama hami gebe dongamu memberitahu berita nauli mardongan hata dot parula semampu sekuat kami manang di dia pehami di kantor di pasar di pertiga-tiga di persekolahan di tobak di hauma di gereja manang di dia pe Tuhan di paujako hami luas mahami Paubaw roha dot memberitahu berita nauli asamu banang noh melihat kami gawe marsoba gawe pasangapoko alani Kristus nahehe pasu-pasu pesta namion pasu-pasu hutan namion Indonesiaon loas humicat hati goran keadilan hadameon perdamaian dohot hadumaon kesejahteraan alani Kristus nang hehe mauliate madiho Tuhan asiroham tangio pangiran namion jala rajai hami dohot pesta nami satu nasipul potari mauliate madiho Tuhan asiroham amin.